Şehri kadim Ankara. Yüzyıllar öncesine uzanan tarihi, mevcut doğal ve kültürel mirası bize şehrin medeniyetler tarihindeki yerini anlatır. Şehirler, yaşanmış tarihiyle ve coğrafyasında bulunan doğal kültürel varlıklarıyla günümüz insanına kendini tanıtmaya çalışır. Coğrafyasında çok sayıda medeniyetin mirası bulunuyorsa, o şehir kadim ve kendine özgü diliyle konuşan bir medeniyet merkezidir. Kuzeydeki Köroğlu Dağları'ndan başka, coğrafyasında yüksekliği 2000 metreyi aşan tepeler ve dağlar bulunmaktadır. İdris, Karabasan, Aydos, Işık, Avar, Balaban, Alıç, Karlık, Çile, Yıldız, Çalda, Küre, Mangal, Abdüsselam, Mire, Paşa, Andız, Sarıçalı, Karakiriş ve Emir, bu dağlardan bazılarıdır. Bu dağların yamaçlarında bulunan kaynaklardan beslenen çok sayıda akarsular, Kızılırmak ve Sakarya Nehri'ne karışır. Eskişehir Sakarbaşı gözelerinden doğan Sakarya Nehri, Ankara coğrafyasından beslenen çok sayıda derenin suyunu alarak, Eskişehir-Ankara doğal il sınırını da çizerek akışına devam eder. Kütahya coğrafyasından beslenen Porsuk Çayı da il sınırları içinde Sakarya'ya ulaşır. Ankara ili coğrafyasından beslenen dereleri Ankara, Kirmir, Aladağ ve Nallı çayları toplayarak Sakarya Nehri'ne, Sofular, Balaban ve Terme çayları da Kızılırmak'a ulaştırır. Türkiye'nin tuz ihtiyacının büyük bir kısmını karşılayan Tuz Gölü, göçmen kuşların barınağı olan Mogan ve Eymir, Çubuk Karagöl, Çamlıdere Çampuru, Kurumcu Karagöl, Işık Karagöl, Ankara coğrafyasında bulunan önemli göl ve gölcükler. Hatip, Çubuk, Murtaza, Balaban, Terme ve Hayman Ovaları da coğrafyayı bereketlendiren geniş düzlüklerdir. Sakarya'nın Ankara coğrafyasında Karadeniz yönüne akışı devam eden Sakarya Vadisi'nde Sarıyer, Gökçekaya ve Yenice, Kızılırmak Vadisi'nde Hirfanlı ve Kesik Köprü, Çubukçayı Vadisi'nde Çubuk 1 ve Çubuk 2, Kocadere Vadisi'nde Kavşakkaya, Meraçayı Vadisi'nde Kurt Boğazı, Berençayı Vadisi'nde Eğrekkaya, Bulakçayı Vadisi'nde Akyar, Bayındırçayı Vadisi'nde Çamlıdere Bayındır ve Mamak'ta Bayındır Barajı yer almaktadır. Ayrıca il coğrafyasında çok sayıda sulama ve taşkın önleme amaçlı gölet bulunmaktadır. Genellikle kara ikliminin hüküm sürdüğü Ankara coğrafyasında farklı iklimler yaşanır. Güneyde step bozkır iklimi, kuzeyde ise Karadeniz bölgesinin yumuşak ve yağışlı özelliği görülür. Büyük kısmında bozkır bitkileri görülmesine rağmen bu bölgelerde bitki çeşidi fazladır. Kuzey Anadolu orman bölgesine geçiş kuşağı üzerinde bulunmasıyla da geniş doğal orman bölgelerine sahiptir. Orman, bozkır, sulak alanlar ve tuzlu topraklar gibi tür zenginliğini destekleyen farklı bölgelere rastlanan Ankara coğrafyasında kendi kendine yetişen 1115 doğal bitki türü bulunmaktadır. Ankara florası 99 familya ve 495 cinsine ait 1365 çiçekli bitki türüne sahip olup 271'i endemiktir. Sadece Ankara'ya özgü tür sayısı 22'dir. Ankara çiğdemi ve sevgi çiçeği bozkırın endemik çiçekleridir. Kızılcahamam, Çamlıdere, Güdül, Beypazarı, Nallıhan, Çubuk, Ayaş,
Kazan ve Bala ilçelerinde büyük ormanlık alanlar bulunmaktadır. Bazı bölgelerde de küçük orman bakiyesi alanlar görülür. Bu ormanların genelinde köknar, sarıçam, karaçam, ardıç ve meşe hakimdir. Ahlat ve alıç, Bozkır'ın yamaç ve vadilerini süsleyen meyveleridir. Ankara armudu 30'a yakın çeşidiyle meşhurdur. Ankara coğrafyasında İç Anadolu yaban hayatının devamı görülür. Buna rağmen Kızılcahamam Soğuk Su Milli Park alanında 4 tür akbaba üremektedir. Bu türlerden özellikle kızıl akbaba ve kara akbaba nesli tehlike altında olan türlerdir. Yaklaşık 200'ün üzerinde kuş çeşidi görülen Ankara, göçmen kuşların konakladığı önemli sulak alanlara sahiptir. Nallıhan Davut olan Kuş Cenneti, Sarıyer Barajı Havzası, Mogan, Eymir ve Tuz Gölü önemli alanlardır. Akarsu vadileri, gölcük ve göletlerde de göçmen kuşlara rastlanır. Ankara tavşanı, Ankara keçisi ve Ankara kedisi coğrafyanın kendine özgü türleridir. Ankara balı altın sarısı rengiyle bölgenin tadını verir. Ankara coğrafyasında jeolojik gelişmelerin hikayesini anlatan çok sayıda jeoparkla jeotermal alanları bulunmaktadır. Nallıhan Asarlık Tepeleri, Çamlıdere Pelitçik Fosil Ormanı, Kızılcahamam Soğuk Su Milli Parkı, Kızılcahamam Güvem ve Beş Konak Fosil Yatakları, Sabunkaya ve Acusu Traverteni, Abacı Peri Bacaları, Çayırhan Kayalıkları ve Kızılcahamam görselleri bunlardan bazılarıdır. Gölbaşı Tuluntaş ve Polatlı Sarıçal mağaraları da sarkıtlarıyla bizlere yeraltı hikayesini anlatır.